В эти праздничные минуты мы особенно чувствуем, как тесно сплетены традиции и молодость, опыт и дерзновение. Все то, что делает университет уникальным. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд ӕрвылазон ногазон карнавал. Студентты бӕрӕгбонмӕ ӕрбацыд президент Гаглойты Алан дӕр. Ногазон хъӕлдзӕгдзинад ахӕм хуызы уагъд цӕуы ныр цалдӕр азы дӕргъы. Концертон программӕ уыд хъӕздыг ӕмӕ цымыдисон, ӕмӕ дзы ацас ноджы фылдӕр студенттӕ равдыстой се сфӕлдыстадон гӕнӕнтӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг раарфӕ кодта студенттӕн ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн ӕрбалӕугӕ ног азы цытӕн. Банысан кодта, зӕгъгӕ, кӕддӕриддӕр ӕхсызгон вӕййы университетмӕ цӕуын ӕмӕ йӕ уарзон ахуыргӕнӕндоны студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытимӕ ныхас кӕнын. Ӕз абон стыр бустӕн ӕмӕ мӕхи тынг амондджын хатын, фадат мын кӕй ис, сымах хуызӕн кӕстӕртӕн раарфӕ кӕнун, мӕнӕ ног аз ӕрбалӕууы, президентон стипендитӕ ӕрвӕм фӕхӕццӕ кӕнун ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ног азмӕ фыццаджыдӕр кӕстӕртӕ ӕмӕ фӕсивӕды хъӕлмӕ кӕсын байдайынц. Зонӕм ӕй, уӕззау дугмӕ рӕстӕг у. Махӕн дӕр кӕд уӕззау уыдис, уӕд ма нын уавӕртӕ дӕр нӕ уыдис. Дугмӕ рӕстӕг уӕззау у, фӕлӕ сымахӕн абон алы фадат дӕр ӕмӕ алы уавӕртӕ дӕр ис. Хицауад дӕр, президент дӕр, ректор дӕр, алчи дӕр нӕ хистӕртӕй фыдӕбон кӕны, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕн хуыздӕр абоны бон ӕмӕ сомбон уа. Ног аз ӕрбалӕууы, ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй цыдӕриддӕр фӕндтӕ, хъуыдытӕ уӕм ис, хӕвдон ног азы уӕ къухы бафтуй. Мах та фӕнды, цӕмӕй нын мӕнӕ уын цы рӕстӕги херын сахур кӕнынӕн, хӕвсы рӕстӕгӕй раст спайда кӕнат. Алчидӕр уӕ цӕмӕй йӕ мадмӕ йӕ фыдӕн рӕсугъдзинад, хъӕлдзӕгдзинад лӕвар кӕна, ӕмӕ ӕрмӕстдӕр вӕййы байдайы, сывӕллон йӕхи амондджын куы хатын байдайы, ӕмӕ йӕ мадмӕ йӕ фыд сӕрбӕрзонд куы вӕййын байдайын чевӕд. Рӕстӕг тох цӕуы. Уӕсахъхъӕнӕй мӕнмӕ дӕр афтӕ касти чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ. Кӕд сывиджини, кӕд сыстыр уиджан, кӕд фӕуиджин ас университет, кӕд ма бон мӕхицӕн мӕ чызг уе хсӕн ахуыр кӕнон же. Фӕлӕ мӕ тынг фӕнды мӕм лӕгъстӕ дӕр кӕнын, уӕ рӕстӕг дзӕгъӕлы ма уарзут. Ӕрбалӕугӕ ног азы хорзӕх уӕд, иууылдӕр уӕ сӕрд мидбылхудтӕй куыд ӕрвитат, ахӕм арфӕ Хуыцау дӕр, Уастырджи дӕр ӕмӕ нӕ зӕдтӕ, нӕ зуӕрттӕ дӕр куыд лӕвар кӕной, ӕви мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Ногазон бӕрӕгбоны изӕры президент университеты ахуыры ӕмӕ студентон царды ӕнтыстджындӕр дыууын аст студентӕн балӕвар кодта президентон стипендитӕ. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университет хицӕн кӕны йӕ егъау иудзинадӕй ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ райгонд стӕм фӕстиуджытӕй, банысан кодта президент. Ног азы агъоммӕ Гаглойты Алан алкӕмӕн дӕр загъта сӕ бӕллиц сӕ сыхӕсты фӕндиӕгтӕ. Еще раз хочу всем пожелать в первую очередь здоровья, благополучия в семьях, улыбок на лицах. Стевел куыд бакӕсӕм. Нӕ денджызтон. Ӕмӕ мидбылхудтӕй кӕрӕдзинты стытыл куыд цин кӕнат, ахӕм арфӕ иуылдӕр уӕд. Ӕрдӕбон ын раарфӕ кодтон, фӕлӕ ирон адӕм Хуыцаумӕ кувӕг уыдысты. Абон дӕр Хуыцаумӕ кувӕм. Ӕмӕ уын Хуыцау хорздзинад, нӕниздзинад куыд радта фыццаджыдӕр, ахӕм арфӕ уӕд. Цард алкӕйдӕр хицӕн фӕндагыл сывӕрын байдайы. Фӕлӕ кӕрӕдзи фарсмӕ куы лӕууат, уӕд алы фӕндагыл дӕр у ӕнцондӕр цӕуын. Абон хъусгӕ кӕнут, фӕлӕ уӕм хъаргӕ уыйас нӕ кӕны. Мӕнӕ шолдӕр озрошӕвджинмӕ уӕм бахъарджин, алчидӕр уӕ ахуыр куы фӕуа ӕмӕ йӕ сорды фӕндагыл куы слӕууа, уӕд. Иунӕгӕй кӕрзын хӕрын дӕр нӕ фидауы. Ӕмӕ иунӕг алы хъуыддаг дӕр Рейнбойдӕй уӕззаудӕр. Ӕмӕ уын арфӕ кӕнын, цӕмӕй уӕ фарсмӕ лӕппутӕн дӕр ӕмӕ чызджытӕн дӕр надежный, ӕмбаргӕ кӕй уарзат ӕмӕ уӕ чи уарза, ахӕм адӕмтӕ куыд уай, ахӕм хорздзинад уӕд. Ӕмӕ иннӕ хатт дам куы мбӕлӕм, уӕд афтӕ сы зӕгъӕм, мӕнӕ дам, гъеуӕд фӕкуывтат, Фӕарфӕ кодтат ӕмӕ дам ӕй мах нӕ сӕрды хорзырдӕм ӕнкъарӕм, ӕви уын мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Университеты ректор Тедеты Вадим бузныджы ныхӕстӕ загъта президентӕн университетӕн иудадзыг кӕй ӕххуыс кӕны, уый тыххӕй. Фыццаг мӕ фӕнды зӕгъын бузныджы ныхӕстӕ Алан Эдуарды фыртӕн. Алан Эдуарды фырт кӕй ссардтай рӕстӕг ма бон немӕ кӕй дӕ, дӕхӕдӕг кӕй раарфӕ кодтай нӕ студенттӕн, уый тыххӕй дын уӕлдай бузныг. Бузныджы ныхӕстӕ президентӕн ацы азы стипендиантты номӕй загъта ӕхсӕнадӕмон журналистикӕйы факультеты студенткӕ Дудайты Донна. Сегодня особенный день, потому что вручение президентской стипендии – это не просто награда, это вдохновение идти вперед и оценка нашего, так сказать, труда. В первую очередь хотелось бы поблагодарить Алана Эдуардовича и Вадима Ботазовича за то, что вы даете нам этот стимул идти вперед и добиваться своих целей. В жизни у меня было несколько целей. Одной из них была добиться мировых высот в спорте. Эту цель я исполнила 5 лет назад. А другая цель была достичь отличных успехов в учебе. И можно сказать, сегодня эта цель достигнута. Призываю всех студентов, идите к своим целям, не бойтесь, идите только вперед. А наш университет и наш уважаемый президент всегда будут рядом с нами и дадут нам эту поддержку. Спасибо вам большое. Студентты бӕрӕгбон адарддӕр концертон программӕ ӕмӕ хъӕлдзӕг дискотекӕйӕ. Тыбылты Эльвира, Чехойты Альдина, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд «Абон».